Kenapa haji nèka? Coba perhatikan. Kenapa kok ibadah haji itu ibadah tidak sama dengan ibadah yang lain? Ma' ta' padâ bân ibadah sè laèn. Karena ibadah haji nèka nèndhâ lampatta Nabi Allah Ibrahim bân kalowargana. Anapa ma' kalowargana Nabi Ibrahim bân kalowargana sè ètèndhâ? Karena Nabi Ibrahim ka'dinto maka adâ' pakonna Allah, maka adâ' parèntana Allah, maka adâ' syariat Allah ètèmbhâng kalowarga bân kabhutowanna dhibi'. Sehingga sampè' mangkèn ma'lè enga' kaulâ bân ajunan dâ' ka parjuwangan Nabi Ibrahim. Sampè' mangkèn kaulâ bân ajunan sampè' ongghâ ka Mekkah nèka dengan sebuah simbol memenuhi panggilan Ibrahim. Mari kita bahas. Sè partama, dhimèn, Nabi Allah Ibrahim nèka arajhi partama asmana Siti Saroh. Saroh, kèng pan dâpa' kanto, bah, Sarah. Bâdâ èngghi rèng Madhurâ ghudhâ, endâ' ro' Jhâbâ ro nèka. Maisuroh, Maisurah. Satiroh, Satirah. Muniroh, Munirah. Èngghi, kan? Jhâ' makè lakè' èobâ kèya. Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Ibrahim, Brahim. Muhammad Khalil, Mat Halil. Bâjâ la ghellâ' tang nyama jâ. Pamolè kadâ' nèka kèya. Apa ta' betah, yâ? Oh, panitia. Dhu ta' langkong sapora haram nyangghu panitia, jâ. Jhâ' ghuliyân, jhâ' ghuliyân. Abâ' berkat kok ècondet. Sapora, sapora ghi. Dheghâl jhâ' bughi palèman nèka. Ta' langkong dhâggi' sè laèn molè kabbhi nèka torè kanto nèka jhâ' ghuliyân. Kaloppaè, ta' èghubâlâ jhâ' sampèyan sè nyabis dhâggi'. Ter lanjhâng omor, sampèyan. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi' dhika. Patèghâ mon nyembè' talèmpèt dâ' remma ghi' usaha ghellâ'. Oh. Sè ambuwâ sapa, yâ? Nèko jhâm nèka, Pak. Kan sanèka rèng binè' nèka. Makè è roma sakejjhâ' la marè, kok. Pangajiân, kok pentong sakalè bi' kok. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâgi entar nèka kèya nèka. Bâjjhi' aku. Rèng kandhâ pangajiân, pangajiân. Bu, ta' rè marè, pon, pon, ngajhi polè, Guru, ngajhi polè. Sè kemma sè asun. Kemma tolè dâ' na'è. Ngatolè ongghu. Pon, Nabi Ibrahim nèka andi' rajhi asmana Siti Saroh. Dan Nabi Ibrahim dengan Siti Saroh itu gak dikaruniai anak, ta' ghellem ngaghungè. Akhèrra bi' Siti Saroh, Nabi Ibrahim nèka èpakon arajhi polè. Sia-sia. Maka dâ' budiyân orèng binè' sè ikhlas lakèna abinè polè nèka, apajungan emmas sè mimpin budiyân Siti Saroh nèka. Mènta'a mangkèn pajung emmas, yâ. Dâ' jiyâ, Ka'. Ta' bisa ghulâ maka pidato èpan ka'dimman. Ibu-ibu, laki-laki menikah lebih dari satu itu diperbolehkan oleh Al-Qur'an. Bagaimana menurut Ibu? Nyambit, "Saè, sè pentèng bânnè lakè ghulâ," èko. Lèkèn lakèna orèng èro paghemmeddhing dhibi' èro jhâ' li-ghuli. Saja mangoddhiyaghi kowa. Mayu. Sè kemma sè usul ghi' buru jâ. Sè ngoca' janda nèka. Tolès 0823. Jhâ' tang-tang, Lè', ko'. Ghulâ nèka bânnè orèng Bondowoso, orèng Bhângkalan ghulâ. Parèksanè ka bâgiyân kèyaè. È Bhângkalan sapora, sapora. È Bhângkalan nèka kèyaè nèka ta' biyasa arajhi duwâ' nèka. Cocca nèka kèyaè nèka. Coba amaèn ka Bhângkalan sampèyan. Ta' parcajâ sampèyan. Parèksanè ka napa-napa polè ghulâ nèka sala Bhângkalan, ghulâ nèka paghi' dâri Bangladesh, Bangkalan Desa. Disana durjân. Durjân nèka maghi dur-geddur dujân, yo. Ella, ca' kopa' mon penasaran. Mè' ngartè kakè, Bu. Ca' tang-tang-tangan, ca' macem-macem. Ta' èpadârâ-bu-abu marèn bi' koè. Perhatikan. Lah, ketika Nabi Ibrahim menikah lagi, bâdâ sè adhâbu akabin polè, bâdâ sè adhâbu ngapolong budak perempuan yang bernama Siti Hajar. Hajar nèka ngangghuy ha, bânnè ha. Ketika menikah dengan Siti Hajar, Nabi Ibrahim dikaruniai seorang anak laki-laki bernama Ismail. Ismail nèka bahasa Ibrani, Isma, mèreng, Il, Pangèran, Ismail, èpèreng Pangèran duwâna Ibrahim. Lah, ketika rajhi sè ngodâ ngandung andi' pottra Nabi Ismail, rajhi sè towa ghu ta' pas ngandung kèya. Pas lahir andi' pottra asmana Ishak. Ishak nèka jhughân bahasa Ibrani, artèna aghellâ' ngalakkak. Èngghi. Sakèng dâri bhungana, pas ènyamaè Ishak. Mangkana ca'èpon orèng Madhurâ, kabiyasaan orèng Madhurâ. Mon bâdâ rèng lakè binè ta' lem andi' ana', èpakon pancèng. Kè' lakè, cocok kè' ko. Nyangghuy soro abinè polè ngara. Cocok kè. Bânnè pancèng abinè polè. Bi' rèng Madhurâ èpakon pancèng ngala' angkat ana'na orèng. Nèka ca'èpon èkadhuli andi' ana'. Ongghu ta' ongghuna, wallahu a'lam, jhâ' nèka kèng padâ kandhâ è Madhurâ. È Madhurâ nèka kan bânnya' orèng. Mon terro andi' ana' lakè', soro ongghâ dhi kanan. Toron ka kacèr èko. Bâ' ongghuna, wallahu a'lam, kèng ghulâ ngoddhiyaghi lopot. Ghulâ nèka ana' partama binè'. Ya Allah, mènta'a lakè'. Ana' kedua, pagghun binè', ghi. Ca'na orèng, enjâ' kèng ta' usaha, marè. Marè, ongghâ dhi kanan marè, pagghun binè'. Sampèyan terro andi' ana' polè, mayu ko' terro andi' binè polè, ko'. Dhâddhi, iyâ kan kèng ca'-oca'an è Madhurâ nèka. Bhendher napa enten? Wallahu a'lam. Kèng ghulâ iyâ ta' noro' kabbhi ca'-oca'an orèng Madhurâ nèka. Iyâ bâdâ sè teppa', bâdâ sè lo' teppa'. Bâdâ polè è Madhurâ ca'-oca'an mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar èko. Padâ makè kanto. Bilâ nèka lo' ètoro' bi' ghulâ. Ghulâ ana' ngandung ana' partama, binè ghulâ ngandung ana' partama, arèng kessan è dâpor sèng malem, apa bâdâ olar kabher, ghi. Ghulâ nyarè kaju kalowar èpatè'ana bi' ghulâ. Ètemmo tatangghâ, pas èkoca' bi' tatangghâ. "Anu apa jâ matè'ana olar?" "Eh, ella jhâ' patè'è kakè polana binèna ngandung." Bi' ghulâ èjâwâb, "Iyâ jhâ' patè'è olar rajâ, ma' lè' engko' sè èpatè'è bi' olar rajâ ko bi' ghulâ." Rèkèna soro patè'è ro dhântè' ana' ghulâ lè embi' ghâllu rèkèna. Ma' lè embi' jhâtèm tang ana'. Apa kèng tang binè sè èghântèya bi' sè ngoca' jâ? Cermet ghulâ. Yâ ghulâ ta' nyarèya olar, kèng mon olar maso' ka roma, mon malem èpatè'è. Karna bi' orèng kona lambâ' èpessen. Duwâ' tandhâ nèka olar mandhi. Nomer sèttong ajhâlân malem. Mandhi olar mon malem nèka, karna mon olar ta' mandhi, sèyang mon ajhâlân. Ongghuwân, ongghuwân. Nomer duwâ', olar mandhi nèka cirina cèthagghâ pèpè'. Kilwa walau jabaril hadir. Wala salam min ba'id. Wala risala ya hadir. Biar disail barid. Eh, budi. Allah, Allah, iku. Nyangghuwâ sholawat. Padahal lagu cinta dia. Sanèka rèng Madhurâ, pan bâdâ ca' Arab, sholawat. Lele, suwaye, suwaye, lele. Ngakopa'. La ghulâ kèng ngabâlâ'ân, nèka sampèyan jhâ' pan-pan Arab pas nyangghu sholawat. Jhâ' pas kapan Arab sholawat. Makè Arab nèko bânnya' lagu cintana. Apa neng, anu, bâdâ di, bâdâ wawancara rèng Arab, wawancara di Indonesia, rèng Madhurâ ngara. Sè Arab nèko ngoca', "Wa bihadza na'rifu anna dzalik." Amin, amin, amin. Mon nyangghu du'a. Mangkana sampèyan mon sè kebetulan toman abit è Mekkah, sampèyan pas onèng ca' Arab, lakè binè padâ tokang, mon atokar ghu'-lagghu' jhâ' ngangghuy ca' Madhurâ, ngangghuy ca' Arab. Dhâddhi bi' tatangghâna ma' lè nyangghu istighosah sampèyan. La sahula la, bas gitu. Dhâddhi tangghâna, "Allah, enjâ' bânnè sè lau' jhâ' kana' mè' ta' sogiyâ ko." Arapa lè? Istighosah bhennarè ko. Padahal la tokar ta' bu-ambuna. Coba gendhim ghi' buru. India polè kakè, yu. Jhâ' lè kabâlâ orèng Arab ko. Jhâ' sanèka, pas ètemmo ghulâ jhâ' ponakan Amir Khan dinna', ya, wala. जन्म दिखलो मिच गई बुरिया, मियाँ हो यहाँ। Terros aku lubuk sè ngakemmè marèna. Apèmpes. Ngaongghu dâi. La haula wala quwwata illa billah. Empèyan niat ngajhi napa niat akemmèya dâ' enna' rèya? Allah, apèmpes. Ca' blunteng tako' tembus. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba sampean perhatikan. Salat, puasa, zakat, haji. Salat, pasa, zakat, haji. Lèma' ibadah nèka jân kabudhi, hadirin. Jân kabudhi nèka jân bebas cara. Bhâjâng nèka palèng ketat nèka. Bhâjâng sè partama kodhu ngadhep kiblat, kodhu dhep bârâ', ngghi. Nèka dhep bârâ' nèka ta' ollè atolè sakalè. Sè ta' ollè atolè tapè bânnè cèthak, tapè dâdâ. È dâlem bhâjâng mustaqbilal kiblah sè èmaksod nèka sadrun, bânnè cèthak. Dhâddhi sè ta' ollè mongkor salama abhâjâng nèka dâdâ. Mon cèthak nèka makè atolè ta' ponapa. Dhâddhi rèng abhâjâng nèka atolè, lo' napa? Pas bâdâ sè adhâbu, ca'èpon ghuru ghulâ abhâjâng nèka mon atolè bhâtal. Sè bhâtal bânnè marghâ atolèna, tapè at-tala'ub fil ibadah, aèn-maènan è dâlem bhâjâng. Artèna empèyan atolè è dâlem bhâjâng nè mon bânnè kèng aèn-maènan, ta' napa. Kan bhâjâng, Allahu Akbar, sandal bâdâ ngèco', sapa, oh. Nah, nèka ta' napa. Dhâddhi mon kèng bâdâ. Oke, ta' napa. Karna è dâlem bhâjâng nèka sè mustaqbilal kiblah nèka sadrun, dâdâ. Yaqinan fil qurbi wa dhannan fil bu'di nèka dâdâ. Dhâddhi kodhu loros ka Ka'bah nèka, nèka dâdâ. Salama abhâjâng dâdâ nèka ta' ollè mongkor. Nèka pembahasan mustaqbilal kiblah fis shalah. Mon bâdâ pembahasan mustaqbilal kiblah fi qadil hajah è dâlem akemmè, sè èmaksod bânnè dâdâ, tapè èkranna kassa'. Jhâ' ro'-noro' ta' andi' kakè. Wah. Dhâddhi orèng akemmè sapor, jhâ' hokom nèka ghi' kabâlâ. Dhâddhi bâdâ orèng akemmè nèka sè ta' ollè ngadhep kiblat, nèka tempat sè kalowar kotoran. Mong dâdâna nèka ta' napa. Orèng qadil hajah haram ngadhep kiblat. Sè haram ngadhep kiblat nèka bânnè dâdâ, tapè sè kalowar kotoran. Jelas, ghi? Artèna makè orèng adhep bârâ', makè orèng adhep bârâ' sanèka, anggep sanèka bârâ'. Makè orèng adhep bârâ' kèng mon sellengnga èpèngo. Ya ngoca' dâ' remma, Bu. Mon pas cewek, ya ta' tao urusanna kakè, jhâ' engko' cowok. Emang gua pikirin. Sorry, ya. Artèna sanèka, dâlem bab masalah nèka rèng lakè' mennang sèttong poin ka rèng binè'. Rèng lakè' nèka mangkè adhâbârâ' ta' dhusa, kor sellengep, potèr ka dâjâ dâjâ. Terraghi molè kadâ' rè, Ka'. Molè, yu, molè, yu. Bâdâ panitia, nyarè'aghi sepèda rè. Lah, lah, molè, lah. La becca, apa sè becca? Hah? Pon, torè perhatikan, bâli polè. La empa' ibadah nèka lho, bhâjâng nèka tamaso' ibadah sè palèng ketat. Kodhu ngadhep kiblat, ta' ollè akandhâ, ta' ollè ngakan, ta' ollè aghuli santa', ngghi. Ngallè ka pasa. Pasa nèka enten jân bebas. Orèng apasa, adhep lao', ollè napa ta' ollè? Orèng apasa akandhâ, ollè napa ta' ollè? Orèng apasa berka', ollè napa ta' ollè? Orèng apasa ngakan, ollè napa ta' ollè? Lha karo ngakan sè ta' ollè. Mon abhâjâng bânnè karo ngakan soro ollè, dhep lao' ta' ollè, berka' ta' ollè, akandhâ ta' ollè. Kapan apasa? Karè sèttong karo sè ta' ollè, ta' ollè ngakan. Ngallè ka zakat, dâpa' ka bab zakat, jhung bebasân polè. Orèng azakat, dhep lao', ollè napa ta' ollè? Orèng azakat sambi ngakan, ollè napa ta' ollè? Ollè, mangkèn èpasa ghi' bhuru ta' ollè ngakan kapan azakat? Ollè ngakan. Akandhâ, ollè. Dâremma bhâi ollè mangkèn azakat. Sè nomer empa', hajji otabâ umroh. Jhung bebasân polè nèka. Adâ' remma bu sampèyan ketika hajji bân umroh nèka. Coba sampèyan sè toman dâpa' ka Mekkah. Ajunan sè toman hajji otabâ umroh. Nèka ternyata kalakowan hajji bân umroh nèka ta' padâ bân ibadah sè laèn. Bânnè pas kodhu dhâbârâ', bânnè pas kodhu ta' ngakan. Napa jhâ' karo thong-benthongan, ka'-berka'an, alèng-lèng apotter, aghundhul. Ta' karo nèka. Èngghi kan? Iyâ, jhâ' la ngoca' èngghi ta' la marè. Mon ghi' dâ' iyâ abit pangajiân, yâ. Mon paghi' mapolong bâgiân sèttong dâri Mekkah, pas tanya'aghi. Mandhâr dâpa'a ka Mekkah kabbhi. Ca'èpon ulama, mon terro dâpa'a ka Mekkah, èpakon maos sorat Al-Hajj setiap malem Jum'at. Orèng sè maca sorat Al-Hajj setiap malem Jum'at èkawaris dâpa' ka Mekkah Madinah. Mon terro jhung lekkasan polè, sorat Waqi'ah ba'dal asar. Mon sorat Al-Hajj malem Jum'at, nèka samènggu sakalèyan. Terro sè lekkasan polè, sorat Waqi'ah ba'da asar. Terro sè lekkasan polè, sorat tanah. Ghibâ ka BMT lho, jhâ' langsung. Terro sè cè' lekkassa. Napa? Mon ta' andi' hubungan bân engko', mane. Èghâbâyyaghina sorat nikah bi' engko', mane. Yang tidak punya, hubungi saya. Nanti saya kasih STNK. Surat tanda nikahin kamu. Pamolè kadâ' nèka, Kiai, nèka. Napa? Nèka ghi' ta' araji. Napa? Andi' ana' duwâ', kèng mangkèn tèmonna bhujâng. Anèka. Nyarè duwâ' janda dhâggi' tong ngèdhâng. Mon sè lo' asa'-kasa' nga' nèka, è kanto ta' andi' binè, è lowar ampon andi' tello', kèng ta' èla-bâlâ nèka. Panondung-nondung cek-kocek nèka, nè. Macem adâ' karèyan pa-apa rèya, mon. Sampèyan jhâ' parcajâ nèka. Nèka HP-na mangkè anyama Abdurrahman cewek, ro. Oh, bâdâ rajin nèka, to. Rengetter. Ayo ngako. Bârâmpa binèna? Viral, ya, ya. YouTuber bânnya', jâ. Sot mowana rè ma' lè temmo jâ' binèna bânnya' rè. Karna taon bâru Hijriyah nèka mon bânnè kaulâ bân ajunan, sèra polè sè araja'aghina? Kalau bukan kita yang peduli, siapa yang akan membesar-besarkan tahun baru Hijriah? Karna lakar tahun baru Hijriyah nèka ya tadâ' karaoke'na, ya tadâ' bakar-bakar ayamma. Kèng ghi' buru, alhamdulillah, bânnya' kèya merconna sè èsomet. Èngghi, ta' napa, pon, ta' napa. Sè penting jhâ' somet tempona sholawat ala asyrofil anam. Ta' napa. Ghulâ toman tapangghi nèka mercon èsomet ketika pembacaan sholawat ala asyrofil anam. Sè penting bânnè sholawat ala asyrofil anam nèka syiar, pon. Ma' lè èpangghi jhâ' empèyan pangajiân bi' sè lo' entar. Sonna lo' èkèdhing, dhisa ma' lè merconna lèka èkèdhing. Èngghi, ya ta' onèng mon bâdâ tatangghâ sakè', pola ma' èdu'aaghi dhuli matè sè nyomet mercon. Kèng mon sholawat ala asyrofil anam, karna nèka termasuk tata krama kaulâ bân ajunan. Mangkana maos sholawat kassa kala' manjheng, kassa karna sebagian ulama adhâbu bahwa Nabi Muhammad ka'dinto hadir di tengah-tengah kita. Dhâddhi, mon Kanjeng Nabi hadir, pas èsomeddhi mercon nèka kan korang ajhâr nyaman. Oh, ta' osa Kanjeng Nabi rabu, ghuruna rabu, pas èdhâr-jhendhâr kan. Èngghi, mangkana kan èpakon manjheng kan, ketika pembacaan sholawat ala asyrofil anam. Mangkana sampèyan mon sholawat ala asyrofil anam manjheng pon, ngartè ta' ngartè la meddhem mè' pola ngèdhâ lè, Ka'. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, tahun baru Islam itu diadakan oleh Sayyidina Umar, dihitung dari hijrahèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, Nabi Muhammad hijrah itu yang di sejarah diceritakan Nabi Muhammad bersama Sayyidina Abu Bakar. Lah, hijrah itulah yang pada akhirnya dicatat dan diingat oleh Sayyidina Umar untuk èpadhâddhi tahun baru Islam. Apa-napa ma' parlo èbâdâ'aghi? Nomer sèttong, ma' lè ghulâ bân ajunan andi' panangghâlân dhibi'. Jadi umat Islam punya kalender. Èngghi. Ma' lè ghulâ bân ajunan ta' ngangghuy Januari, Februari, tapè andi' tangghâl dhibi' meskipun tidak dilarang menggunakan itu. Kèng coma dhân ghulâ nèka, tangghâl lahir ghulâ nèka sampè' mangkèn è KTP nèka lo' asli. Karena dhân ghulâ ketika aghâbâyâ KTP dhimèn, ketika aghâbâyâ KTP, pas ijazah, ketika mau penulisan kan atanya ka rèng towa, ghulâ nèka sè rembi', nèka tangghâl bârâmpa, bulân napa? Ternyata jâwâbbhâ rèng towa, "Kakè jâ, Cong, rembi' malem Salasa pon tangghâl 21 bulân Jin Mèra." Repot sè ètolès è ijazah mon pas malem Salasa pon tangghâl 21 bulân Jin Mèra, dâ' remma sè ètolès, bro. Dhâddhi, dhi' ghulâ nèka KTP bân ijazah nèka palsu. Tapè sè jelas ghulâ nèka diperkirakan mangkèn sekitar omor 35. Pa' seddheng jhâ' abinèya polè. Ya, jhâ' la kèng curhat. Mè' pola bâdâ sè noro'a mayu mobil lega. Sè penting kor janda omor-omor saghâmè'. Mon omor 50 ta' langkong èngghi. Ta' lar-kalèr ka masakè' ko'. Bâgi lagghu kè' cèthak lem-malem mencret sama. Mon tempona angangè jhâ' foto. Ta' foto polè, pas, Pa'. Hapus olèna ghi' buru. Foto polè. Iyâ, mon pas ngoca' ghulâ raddhin, yu. Iyâ, ghântheng la. Sapa bâdâ bângal ngoca' ghulâ jhubâ'? Ta' kèra jhâ' orèngnga bâdâ, coba pan molè dhâggi'. Ta' pan molè pas èkoca', "Iyâ, kana' haram aslina nè'-kènè' ongghu." Oh iyâ kan, cè' leburan la yâ orèng. Tèngghu mon bâdâ rèng akabin anyar, no. Jhâ' sè nyèghâr, "Èngkemma lakè, èngkemma lakè." Sè terro bu pan, "Ambo, mon karonga' jiyâ mè' pas dâgâ alakè cè' jhâuna." Mè' ta' alakè sapopona bhâi, jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ampo asan-rasanan orèng, jhudhu nèka kasokanna Ghustè. Wis, kita lanjut. Entar ka perkawinan dhâggi', rè. Ero-toro' nondem. Jadi, hijrah itu kita peringati agar kita bisa belajar setidak-tidaknya dari hijrah. Ma'lè kaulâ bân ajunan bisa ajhâr apa saja hikmah, apa saja yang bisa kita dapat dari hijrah. Sè partama, dengan hijrahnya Nabi Muhammad, ècarèta'aghi di tahun baru Islam è man-ka'dimman, bahwa Nabi Muhammad hijrah, meninggalkan keluarga, meninggalkan tanah kelahiran, meninggalkan tetangga, meninggalkan harta benda bersama para sahabat. Kaulâ bân ajunan sadar bahwa para nabi dan para rasul itu mengedepankan Allah, maka adâ' ajunan Allah ètèmbhâng kepentingan sè laèn. Bahwa para nabi dan para rasul nèka maka adâ' syariat Allah, maka adâ' kepentinganna Allah ètèmbhâng kepentingan pribadi. Jelas? Dhâddhi lambâ' nèka, èngghi kaulâ bân ajunan mon èsoro persis padâ bâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ya bhunten. Mon pas èsoro ngallè empèyan dhi kanto, ya ta' kèra ghellem sampèyan. Èngghi napa èngghi? Mon pas èsoro mangkat entar ka Palestina, ghellem kèra-kèra? Èsoro alabân Israel, ghellem? Obo karo mon è WA, è medsos dâ' issa, ya. Bo, coba bâdâ pendaftaran mangkat, ghu ta' kercet kabbhi. Bâ ta' osa sampèyan, makè kaulâ jhâ' rèngan kèr-pèkkèran tako' binè bâdâ sè aghântè mon pas ro-moro. Binè ghi' sèttong. Èngghi nèka sambi kabâlâ pola bâdâ sè endâ'. Nèka kan sè hadir binè'an kabbhi nèka. Kèng bânnya'an sè towa la'na sètan. Lakar sè ngefan ka ghulâ nèka binè' sè dâ-ngodâ bâgiyân moro-moro 90, 80 ro ngefan. Bu ghellâ' pagi è Malang nèka sè mènta foto ka ghulâ. È dâlem nyaè nyo'ona foto, bu ghulâ mè' la karè maso', alhamdulillah, po'-capo' teppa' ka nyaè. Omor 90 nyaèna sè mènta foto. Èngghi nyaè, iyâ nyaè la. Ya, mangkana ngoca' kèyaè jhâ' binè'. Ya, cuman ka ghulâ sè lè kabâlâ emba, bu ghulâ kan ngartè bâgi di luar jhâ' towa, bâ kabâlâ nyaè. Yang pertama, mengorbankan harta, mengorbankan tenaga, mengorbankan keluarga untuk kepentingan Islam. Meskipun ghulâ bân ajunan mangkèn bânnè kodhu sanèka, ta' kodhu pas ngallè sampèyan dhi kanto nèka. Tapè ketika berkaitan kalabân ibadah, sè laèn torè sabâ' ghâllu. Jelas? Kalau sudah waktunya sholat, kalau sudah waktunya ibadah, mon la ampon bâktona abhâjâng, sibuk napa'a saos, alako napa'a saos, sabâ' ghâllu. Pentingngaghi ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu. Tempona bâdâ sabâ, napa manja' la. Napa sampèyan tempona alako, kon tatangghâ tempona aghâbây jhâjhân, ta' abhâjâng, ayu. Repot, Lè', masa' Pangèran ta' tao sè. Dan kaulâ serrèng madâpa' nèka sè bânnya' terjadi kasus ketika bâdâ orèng alako è romana orèng, pa' rammèna tamoy, pas sampè' ta' abhâjâng, saya menyarankan kodhu niyat jhâma' sampèyan. Ma'lè ta' sampè' ngalako kalakowan dhusa rajâ. Ghi? Dhâddhi, mon sampèyan nèka abhâjângnga dhuhur, ta' bisa ta' nèttot ghi' lakona sibuk tempona nolongè acara. Nèka mon sampè' dina'aghi ta' massa', bâkto ampon mèpèt, maka molaè dhuhur bi' sampèyan kaniyatang bhâjâng èpapolonga bân asar dhâggi'. Ollè èjhâma', ulama bâdâ sè adhâbu ollè èjhâma', sè penting jhâ' kosor, karna sampèyan ta' parjhâlânan. Papolong, dhâddhi paghun empa'. Tapè dengan syarat, rèpotta nèka ta' terjadi adâ', bânnè kabiyasaan bân arè, bânnè alako èbârung ngakan, kèng alako nolongè tatangghâ, kebetulan mangkèn tok tempona rèpot, lagghu' normal polè, nèka ta' ponapa. Lha, masalah bhâjâng nèka kan mangkèn sè bânnya' èlang. Èngghi. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mangkèn, makanya kata Imam Ghazali, ibadah di akhir zaman itu yang paling ringan untuk ditinggalkan itu adalah ibadah sholat. Bhâjâng nèka mangkèn è man-ka'dimman. Dan kaulâ sèttong bâkto toman pangajiân, bâkto kol 10, palèman dâri pangajiân, lèbât è sèttong masjid. Lha, masjid dâ' ka'dinto, hadirin, adzan. Kaulâ ngajhâk ka sopir, pola jhâ' ambuwâ abhâjâng ghâllu. Parkir kendaraan è dâlem masjid, kaulâ maso' ka jeddhing, awudu kaulâ. Kalowar dâri jeddhing maso' ka dâlem masjid, alhamdulillah, sè adzan molè. Dhâddhi coma entar adzan bâriyâ, marè adzan ta' abhâjâng lèkèn. Nèka, nèka nè tor kadhâng ètanya'aghi ghi' alabân, ta' abhâjâng kakè? Jhâ' tang tugas marè, ko' tang tugas karo adzan. Orèng èko èkatowè, bân dhibi' sè ngatowa nyèmpang pas buru pas. Lebbi-lebbi kaulâ bân ajunan mon bisa berjamaah. Tapè ta' langkong. Mon untuk rèng binè' sè ghi' ngodâ, nèka mungkin kèrana dhâddhi fitna, è compo' saos. Daripada sampèyan pas din-maraddin pas entar ka masjid, nèka sè abhâjâng ghi' lakè' bânnè entar anu pas entar kèr-pèkkèran ka sampèyan. Apana polè paghi' alèjingan, ella mon pateppa' ka engko' jâ. Bânnè adâ-padâ atolè ka èrèng kèya. Dhâddhi, mon bâgiyân sè seppo, sè aman dâri fitnah, torè ka masjid. Kèng mon bâgiyân dhâng-ngodâna, mon sakèrana dhâddhi fitnah, langkong saè è compo' saos. Kèng mon ta' dhâddhi fitnah, aman dâri fitnah, saè makè la ka masjid. Sehingga dengan Muharram kaulâ bân ajunan ka'dinto, satu, bisa ningkattaghi ibadah dâ' ajunan Allah. Bagaimana perjuangan Nabi Muhammad dan para sahabat hijrah untuk agamana Allah. Kaulâ bân ajunan mangkèn tèngghâl, ta' osa nyèmpang dâri kanto, ta' osa nyèmpang dâri halaman. Tapè hijrah kaulâ bân ajunan mangkèn bânnè nyèmpang tempat, tapè dâri kalakowan jhubâ' torè aobâ dâ' kalakowan bhâghus, ma'lè kaulâ bân ajunan sajân arè sajân saè, sajân arè sajân salamet, sajân semma' dâ' ka patè sajân bânnya'. Yap-siap ibadah untuk sangona patè sehingga kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Salah satu contoh, sebelum Nabi Muhammad itu dulu ada namanya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim, onèng Nabi Ibrahim, ghi? Hah? Ta' nyapo. Dhâddhi ghulâ nyangghu nyapo bi' sampèyan. Èngghi onèng, tapè asmana ghi. Coba, Nabi Ibrahim ini secara syariat beliau diakui sebagai ayah Nabi Muhammad dalam kenabian. Siapakah ayah Nabi Muhammad dalam kenabian? Bukan secara nasab. Jawabannya adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Kaulâ bân ajunan bânnè ommaddhâ Nabi Ibrahim, tapè kaulâ bân ajunan è dhâlem bhâjâng ta' korang pa' kalè nyebbhut Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Bân abhâjâng èsebbhut èngghi napa èngghi? Marèna abhâjâng sonnat polè èsebbhut polè Nabi Ibrahim nèka. Lè kaulâ bân ajunan bukan ommat Nabi Ibrahim, tapè kaulâ bân ajunan è dhâlem bhâjâng bân arè ta' leppas nyebbhut Nabi Allah Ibrahim. Sampè' saarè samalem kaulâ bân ajunan korang lebbi sekitar sembilan kali menyebut nama Ibrahim. Anapa mè' Nabi Ibrahim èsebbhut? Beliau merupakan salah satu contoh orèng sè makaadâ' pakonna Allah, sè makaadâ' syariat ètèmbhâng kepentingan abâ' dhibi'. Makana Al-Qur'an sampè' èdhâbuwâghi, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadallahu Ibrahima khalila." Adakah orang yang lebih baik dari orang-orang yang memasrahkan semua urusannya kepada Allah? "Wattaba'a millata Ibrahim hanifa." Noro' aghâmana Nabi Ibrahim sè alos, sè lemmes. "Wattakhadallahu Ibrahima khalila." Sè ka'dimma Nabi Allah Ibrahim sareng Allah diangkat sebagai kekasih. Coba perhatikan. Ibadah hajji ka sampèyan kan ta' padâ bân ibadah sè laèn, ghi. Ajunan sè ri'-bâri'eng sè ongghâ hajji otabâ sampèyan sè umroh. Coba perhatikan. Ibadah umroh bân ibadah hajji nèka ta' padâ bân ibadah sè laèn. Empa' jenis ibadah nèka jân kabudi jân bebas. Nomer sèttong, bhâjâng. Bhâjâng nèka ketat. Kodhu dhâ' bârâ', nèka bârâ' ghulâ, ghi. Buh, dhusa apa engko' rè mè' dinna' laposan? Dhâddhi nèka tèmor nèka. Idina jhâ' co-koco. Sampèyan mon tar ka compo' ghulâ apa polè sampè' dâpa' ka roma, maso' bâna posang sampèyan. Calon ghulâ sanèka ka roma. Orèng bân nelpon, "Kèyaè, ghulâ entar ka compo' sampèyan posang, Kèyaè," bi' ghulâ jâwâb, "Sè anè, mon ka compo' nèka lo' posang." Dhâddhi mon entar ka roma ghulâ nèka posang, nèka normal. Sè ta' normal mon entar ka compo' ghulâ pas lo' posang, nèka berarti wali nèka. Napa-napa polè orèng jhâ' Google Map ka roma nèka posang. Ta' paham ghulâ nèko. Kor jhâ' co-ngoco, pentong bi' ghulâ sampèyan mon co-ngoco. Sampèyan posang. Normal. Sè ta' normal nèka mon ta' posang ka compo' nèka. Dhâddhi mon pas ka compo' nèka orèng pas entar lo' posang, berarti lambâ' toman dhâddhi malèngnga sapè è roma. Yâ èngghi tinggal, Bu, jhâ' rèngan maghi ghulâ tempat nèka bânnè kèng messen, kèng bi' Allah èparembi'i dissa. Mon jhâ' dâ-bâdâ kèng messen, ghulâ messen rembi'i Yaman, è Messer dâ' iyâ. Kan mowa ghulâ nèka kan ta' anu, mon Indonesia, bâk ka-Arab-Araban kan ghulâ. Oh, ta' parcajâ. Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Bâ jhâ' ghulâ Timur Tengah pas mènta lagu India, sampèyan. Dhâddhi mon ta' ngartè ghulâ, Bu', lo' apal, Bu'. Orèng, mon terro andi' ana' lakè', soro ongghâ dâri kanan, toron ka kacèr èko. Bâ ongghuwânna, wallahu a'lam, kèng ghulâ ngoddhiyaghi lopot. Ghulâ nèka ana' partama binè'. Ya Allah, mènta'a lakè'. Ana' kedua, pagghun binè', ghi. Ca'na orèng, "Enjâ', kèng ta' usaha, marè. Marè, ongghâ dâri kanan, marè, pagghun binè'." Sampèyan terro andi' ana' polè, mayu ko' terro andi' binè polè, ko'. Dhâddhi, iyâ kan kèng ca'-oca'an è Madhurâ nèka. Bhender napa enten? Wallahu a'lam. Kèng ghulâ iyâ ta' noro' kabbhi ca'-oca'an rèng Madhurâ nèka. Iyâ bâdâ sè teppa', bâdâ sè lo' teppa'. Bâdâ polè è Madhurâ ca'-oca'an mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar èko. Padâ makè kanto bi'. Bilâ nèka lo' ètoro' bi' ghulâ. Ghulâ ana' ngandung ana' partama, binè ghulâ ngandung ana' partama, arèngkessan è dâpor sèng malem, pas bâdâ olar kabher, ghi. Ghulâ nyarè kaju kalowar èpatè'ana bi' ghulâ. Ètemmo tatangghâ, pas èkoca' bi' tatangghâ, "Anu apa jâ matè'ana olar?" "Eh, ella jhâ' patè'è kakè polana binèna ngandung." Bi' ghulâ èjâwâb, "Iyâ jhâ' patè'è olar jâ, ma' lè' engko' sè èpatè'è bi' olar jâ ko bi' ghulâ." Rèken èsoro patè'è ro dântè' ana' ghulâ lembi' ghâllu rèkenna. Ma' lè' rembi' jâtèm tang ana'. Apa kèng tang binè sè èghântèya bi' sè ngoca' jâ. Cermet ghulâ. Yâ ghulâ ta' nyarèya olar, kèng mon olar maso' ka roma, mon malem èpatè'è. Karna bi' orèng kona lambâ' èpessen. Duwâ' tandhâ nèka olar mandhi. Nomer sèttong ajhâlân malem. Mandhi olar mon malem nèka, karna mon olar ta' mandhi, sèyang mon ajhâlân. Ongghuwân, ongghuwân. Nomer duwâ', olar mandhi nèka cirina cèthagghâ pèpè'. Bola torot, ka. Cè' mon èbâlâi dâ' iyâ, na. Olar kabur sarong. La ongghuwân nèka, Bu, ongghuwân. Dhâddhi olar nè, wah, dhâddhi nèka. Wis. Malaikat Nabi Ibrahim tar ka olar rè mandhâ'-mandhâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, saamponna, coba perhatikan. Setelah Nabi Ibrahim bertemu, setelah Nabi Ibrahim punya anak namanya Nabi Ismail, akhirnya bi' Allah èpakon, Ismail kènè' nèka lho, Ismail kènè' dan bân rèng seppona Siti Hajar èpakon sabâ' ka sèttong tempat, sè tempat nèka nyamana wadi. Wadi nèka jhurâng, tèmor ghunong, bârâ' ghunong, lao' dâjâ ghunong kabbhi. Ka'dinto Nabi Ismail kecil dengan ibunya Siti Hajar èpakon sabâ' è tempat sè tadâ' orèngnga sakalè, adâ' ka'-bhungka'na sakalè, èpakon dina'aghi wâ'-duwâ'ân, sementara Nabi Allah Ibrahim ka'dinto melanjutkan dakwah. Nèka mon èpèkkèr bi' ghulâ mangkèn, makè ghulâ nèka ta' mampu, Mas. Ta' mampu mon èpèkkèr. Sè terro andi' ana' nangghina binè polè, ana' lahir ghi' kènè' pas èpakon tingghâllaghi è tempat sè tadâ' orèngnga sama sakalè. Tapè jhâ' rèng èpakon Allah. Nabi Ibrahim nèka matoro' ka Allah, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Ya Allah, saya titipkan anak dan keluarga biwadin ghairi dzi zar'in, di tempat yang tidak ada tumbuh-tumbuhan sama sekali, inda baitikal muharram, nanti di tempat itu akan dibangun Baitullah, akan dibangun Ka'bah. Bâkto nèka Ka'bah ghi' tadâ', èdina wâ'-duwâ'ân. Saamponna kèngèng 3 arè. Coba, na'-kana' kènè' bân orèng binè' èsabâ' è alas, adâ' romana orèng, adâ' ka'-bhungka'an, adâ' ponapa. Saamponna kèngèng sekitar 3 arèyan, Nabi Ismail ka'dinto nyoso ka Siti Hajar. Siti Hajar ta' bisa makalowar aèng soso. Anapa? Ta' adhâ'âr, ta' ngènom, pon. Akhirnya Nabi Ismail molar sajâ-kajâna. Ya kan nangis. Ketika nangis, Nabi Ismail nèka Siti Hajar posang. È Ghunong Sopa nèka, pas bâdâ mano' ngabbher. Ca'èpon Siti Hajar, biyasana mon bâdâ mano' ngabbher nèka bâdâ sombherra aèng. Nabi Ismail èdina è bâbâ, Nabi Ismail ètorot è bâbâ, Siti Hajar nèka ongghâ ka attas nyarè sombher nèka. Ghu mangghi è Ghunong Sopa nèka. Ternyata di Ghunong Marwa nèka bâdâ mano' ngabbher kèya. Oh, mon è Sopa tadâ', pola è Marwa bâdâ somor. Dari Ghunong Sopa pindah ke Ghunong Marwa. È Ghunong Marwa tadâ', pola è Sopa kèng lo' ètemmo, abâli ka Sopa polè. Mè' tadâ', pola è Marwa bâdâ, abâli ka Marwa. Nyarè aèng berlari jinjit, berlari kecil itu sampai tujuh putaran. La pèttong potaran nèka sè mangkèn dhâddhi kalakowan ibadah haji otabâ umroh sè èsebbhut sa'i, yang dalam Al-Qur'an disebut, "Innas safa wal marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima." Apoter mangkèn sampèyan, ma' nè-bânnèyan ibadah umroh rè, haji rè ma' nè-bânnèyan, mè' ibadahna ka'-berka'an. Sampèyan sè ka'-berka'an è sa'i, itu adalah meniru apa yang pernah dilakukan Siti Hajar untuk nyarè aèng pottrana Nabi Ismail sè nangès ampon ta' adhâ'âr aèng soso'. Akhèrra molar. Nabi Ismail dina è bâbâ paggun nangès. Dâri tangèssa akacar-akacar ka tana ghu ta' kalabân idin Allah. Dâri tana sè èkacar dhibi' sokona Nabi Ismail pas nancel aèng. Siti Hajar toron dâri Ghunong Sopa. Nèka, wah, sambi ngoca' ka aèng, "Ya ma'u zammi, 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 zammi." "Hè aèng, akompol, akompol, apolong, apolong." Kakè, èyènoma, jhâ' aghuliyân. Aèng nèka molaè nyombher partama sampè' mangkèn paggun ta' matè. Iyâ, ro' ghetton. Bapa' Nabi Ibrahim, pottrana Nabi Ismail. Akacar-akacar sambi nangès, nancel dhâddhi aèng Zamzam. Kèng mon Ismail kasemmek, sapora. Mon pas nangès akacar-akacar, pas nancel pempes, sakèng ta' èangghuy, jâ. Ella jâ ghi' bimana nabbhi, ta' nambâ'â nabbhi. Èngghi bânnè karo lasing. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan aèng Zamzam nèka termasuk aèng sè tembus dâ' ka sowarghâ. È dhunnya nèka bâdâ duwâ' parkara tembus ka akhèrat. Nomer sèttong aèng Zamzam. Zamzam nèka tembus ka sowarghâ. Sè nomer duwâ', bâdâ somor è Yaman, nyamana somor, somor Burhut. Somor Burhut nèka bi' ulama èdhâbuwâghi nèka somor tembus ka naraka. Nèka bâdâ carètana. Insyaallah ècarèta'aghina mon èonjhâng polè. Carèta mangkèn kabbhi ya ta' marè, yu. Jadi adung ghi' ta' marè. Aèng Zamzam nèka èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuribalah." Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Empèyan mon adhâ'âr aèng Zamzam, aniyat. Orèng sè aniyat ketika adhâ'âr aèng Zamzam, niyatta sampèyan nèka bi' Allah bhâkal ètekkanè. Dhâddhi empèyan mon tempona aèng Zamzam nèka ètegghu', "Bismillahirrahmanirrahim. Bi barakati," ta' osa aca' Arab la. "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan Towan kalabân barokana aèng Zamzam, pabârâssaghi panyakèt atè dân kaulâ bân pabârâssaghi panyakèt dhâhir dân kaulâ." Pas ènom, bismillah. Conto, Ibu. Sè rassa aniyat ketika ngènom aèng Zamzam, niyatta nèka bi' Allah bhâkal ètekkanè. Rèng kasemmek pas ngoca', "Jhâng saparapa, kana'? Ko' bâlâmbâ' bân ngènom aèng Zamzam aniyat enjâ' tadâ' pa-apa." Bânnè hadis sè kalèro. Aèng Zamzam macamporan. Jhâ' di Mekkah ngèbâ nèng 5 liter, pas nyandhâ' lèma dhisa. Ya, sè lèn ghâllu medrum. Cek. Mi' guluduk jhâ' ta' ojhân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya Nabi Ismail nèka dengan Siti Hajar itu punya air. Jhâ' rèng è padang pasir bâdâ aèng. Akhirnya pedagang yang lewat itu kalau berhenti, berhenti di wadi. Otabâ sè mangkèn dhâddhi Mekkah nèka. Sè mangkèn èbângon Baitullah. Ka sè tempat penginapan. Èghâbây penginapan bi' orèng. Anapa bâdâ aèngnga? Jadi pedagang-pedagang yang lewat, yang airnya sudah habis persediaan, ambungan aèng nèka. Sehingga Nabi Ismail kecil dengan Ibu Hajar ka'dinto bâdâ sè aparèngè dhâ'ârân orèng-orèng sè lèbât. Sanèka mon carana Allah aparèng rezeki nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan jhâ' ter-kobâtèr, sè pentèng la usaha. Rezeki nèka ghulâ bân sampèyan ampon bâdâ sè ngatur. Sè pentèng la usaha. Buktèna secara akal Siti Hajar bân Nabi Ismail nèka sèdhâ mon ngangghuy hokom akal. Kèng mon Allah èberri' jhâlân bi' Allah. Bhender. Polè. Ghulâ bân ajunan nèka sè pentèng ampon usaha. Rejhekkè nèka pabâli dâ' Ghustè. Masalah kèng usaha paghun ta' soghi, tinggal jhâ' jhâ-ngajhâ. Berarti sampèyan bi' Allah kèng èpadhâddhiyâ orèng sè molja è akhèrat, karna orèng nèka mon malarat è dhunnya budiyân è akhèrat bhâkal èpapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terro ta' terro apolonga bân Kanjeng Nabi? Terro soghi napa malarat? Mè' dâ' iyâ dinna' rè.